Cinest Production and Technology. Shut up, my friend. You are stupid. With my age, make I go learn mechanic. Can you imagine? You better remove your SIM card. E be like say your SIM card wey dey for your head, e don get virus. Make I go learn. I think say you go say, "Baba o, go to school o, go and learn more, go to university and become doctor." Na I think say after, you are talking rubbish o. You come graduate. Yes, sir, because after my graduation, I will become one of the biggest politicians in this country. I come see say, ah, omo, this again, they dey harass person for here. E dey, no, that's me, I carry my phone, say normally, yeah, my video, as they see me like this, omo, before I open my eye, close am, like five slap don touch me. Hey, we. Omo, they go grip me, say, oh yeah, they carry me go, say, you collect my phone, say na criminal offense, I video them. True? Na criminal offense now to dey. Vex, bros, wallahi, as I dey like this. Ah, I no dey understand. Oh, this na ya don tire me, wallahi. See, I dey look this packet of cigarette. Dem dey write dey say smokers are liable to die young. Now I talk say you get luck o. You get luck because if you now smoke, you no go die young again because you don already old. Nothing go do you. No, forget about old or no old o. Anybody wey dey smoke, im brain go dey scatter. This is true. Either you are a old man, old woman, boys, girls, anybody wey dey drug or wey dey smoke, they are playing for their life. Baba, wait, wait. Can't you see Abuja is smelling my body? So you want to be a politician? Na im be say if you be like Bola Tinubu, me I go be like Godswill Akpabio. You go be Jagaban. Hey, hey, Jagaban ni Jagaban. My oga, make I carry you. Person wey no serious. I don bone am fast. Before the guy go come spoil my life. Eh? Na so man be o, my friend. If you no dispose am like that, he go show you shege. Na me you dey tell. Ehen, Bumi. Yes. What of that your new guy? You no even gist us. He's okay o. He even sent me 50,000 naira yesterday. Hey! Just to make my hair. Boom, boom. Yes. Bumi sticker. Yes. That's my girl. Wow. Hey. Ah, Bumi. Yeah. Na better guy be that. Of course, no time. No be all this yeye, all this onigbese guy wey me dey carry up and down. Ah, Bumi, wait o, wait o, wait o, wait o. Which time you go tell this guy make he carry your babes go out na? Abi make we follow this guy spend the money? Never. Something wey I dey manage small small, na wan come chop am finish. Oh. I no gree o. I no gree o. Bumi. I no gree. Bumi. Eh? We friend, friend, friend. No wahala. Our own go soon come very soon. Amen. Amen. Ó ga o. Onigbese, onigbese guy. Ah, time. Hey. Yeah. Gbese, abi just gbese. Abeg, una don finish? Yes, my dear. Pack am. Pack. Are we leaving? No. Are you not joking? Let's go, let's go. Baba Lue, you see this life, it's not easy to make money. That is why all the youth of nowadays, they can do anything possible to make money, even if to kill somebody. You are right. You know, everybody know say this our country very hard. Even to chop, na problem. But our boys nowadays, they don't want to have a patience. Remember, our forefather talk one thing. Any dog wey get patience, na him go dey chop the bone wey fast. Oluwa, you hear that one wey you just talk so, Baba? That kind proverb. E dey very, very archaic and Napoleonic. I say the evolution wey dey now don destroy that kind one. Because any dog today wey get patience, na hunger and empty belle wey e go carry sleep, because no go see any food, talk less of bone wey fine. You see, that is why una dey enter trouble. Patience, patience no dey for you boys of nowadays. You better listen to the wisdom of elders. Na true you talk o, Baba. King Solomon. Na true you talk. Na so some girls come here yesterday, come dey brag about the men wey dem just catch, like say men na fish for inside river. You see? You see, na true o, na true dey talk. One of them dey even talk say the man wey she just meet give am 50,000 naira to make her hair. 50,000. Can you imagine? 50,000 naira. Odidi 50,000 naira. Me wey I dey wake up every day for 5 o'clock come here to dey cook, I no fit make 50,000 naira per week. Hey! Hey! You cause am o. To be frank and sincere, your food no sweet o. Yes, this is true. Your food, you know, you just dey manage your food o. You don't know how to cook better food. Come look this one. Water dey for one side. Pepper dey for one side. Oil dey for one side. Which one we go chop? If I throway net put for that fish now, for that food, I go catch fish. Madam, make I tell you something. The fish wey you give me last week, chai! If Russia see that kind fish, carry am enter lab, dem go produce atomic bomb missile. Because all the chlorophyll, hemoglobin, and photosynthesis wey dey inside the fish don turn kabai. As I chop am finish, na so I begin dey purge, po, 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 everywhere. Me? Yes! My food no sweet. We just dey manage am. You heard me? Eh? So na yab you come yab me for here? Eh, no wahala. No wahala. Kudi, come here. Yeah, person bo. Take. Madam, return the yam. What's the meaning of that? Kudi, wàá tẹ o. Madam, return the yam. My food no sweet, abi? You no sweet. Eh? You go pay me all the money wey you don owe me. Eh, before I go give you this food back. See am. So, person no go play with you again. Do you realize you are the best cook in this world? Na you sabi how to cook. Which kind woman you be sef? Why can't you compare me as your husband? Wait, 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 wait. Why you dey carry your hyper frequency go so high, high? Na just play wey we dey play. In fact, make I tell you, if me I get the power and the vote dey my power, na you go dey cook for Buhari and Jagaban, Bola Tinubu, because you dey cook well well. Yes. Mama Lati, na you be super cook. Because your food too sweet. All because say you wan collect your food back, abi? No. Eh. We just dey play with you. Eh. I go give you the food on one condition. And what could that be? The two of you go kneel down beg me. Over my dead body. To hell with the food. Eh. Listen, listen. We get garri for workshop. Let's go and No dey drink am. Respect his grey hair. For him to come here and eat is a blessing to you. Did he respect his own mouth? Gbangutom, na just joke. Hey, wait, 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 wait. I be your guy. Shut up your mouth. Don't talk to this woman again. I understand. Wait, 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 wait. I understand what they say. Blessed are the peacemaker, for they shall be called the son of God. Habakkuk 20:20. So you have to be peaceful. E dey your body. See them. I go give you your food. Correct. Give am. Ishi. Give am. Why can't you compare me with your husband? You see? You see? Okay, come take your food. You don cut my. I go call. Wait, give me your meat. I go collect your meat. Give me your meat now. See am. You just say your girl no cut my meat, so. Look at you. Ah, come dey talk rubbish, say my own food no sweet. Rubbish set of people. No, you talk am. No, you talk am, but me too, I stupid. If I no Hello? I can hear you, abeg, I wan go market. Wetin do Bumi? Bumi? 2 weeks? You have not seen Bumi? Yeah, Bumi o! Yeah, ẹ gbà mí o! Oh, yeah! Bumi orí mi o! Bumi o! Yeah! Hey, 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 hey. It's over 2 hours now. When you dey wash this car, tell this man make he pay extra money. He go pay with the one and the one wey dey owe us also. If the man no pay, I swear I go sack you. Sack me? Na me and you be CEO of this company. I no go go anywhere. You sack me? Why you go sack me? You no go sack me anything. I no fit sack you. You no go sack me. I no fit sack you. Papa, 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 I need your help. Papa, I need your help. I need your help. Please help me. Help me, Papa. Help me. Papa, come, I need your help. Papa, I need your help. I beg. But who dey pursue you? Nobody dey pursue me. I dey pursue myself. Help me. Wetin happen? Kidnappers! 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 Hey, come, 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 man. Make we dey careful o. Wait a minute, madam. Please don't cry o, because our people wey dey for this area dey like to gossip o. Dem go think say na somebody die o. No be police station be this o. Be careful. You know my daughter Bumi? Kidnapper kidnap am. Dem go talk say make I give dem 2 million naira, dem go release am. Where Baba go get 2 million give you? No, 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 no be like that. Dem talk say the 2 million naira, say me because I be woman, I no fit bring am. And I no want any young boy, dem no want see young boy. Say na old man like you go fit bring the money and dem go release my pikin. But you get husband now. Go meet your husband, or go meet your father. Your father is an elderly man. Baba, you no know my husband, that tall man wey get white hair, wey dey come wash Toyota Corolla for here. Baba Bumi, na you be chief wife? Yes, yes, na me, na me. Please, don't cry again. Sit down. Thank you. Thank you, sir. Na chief wife o. You see, for this car wash, eh, soldier dey come, police dey come, navy dey come, everybody dey come. Even the person wey him hand no clean, dem dey come. I go wash dem car. Don't worry. I get the 2 million naira for here. Make I bring am. E dey here? E dey here, e dey with me. Lower your voice. E dey here with me. E dey, e dey. If you comot now and people wey hear say you give me 2 million, dem go come kill me now. God forbid. God forbid. Ah. Na 2 million be this? But I go pay time. Go. I dey come. Go pay time. You go pay time. You go pay time first. But remember say out of these 2 million, you go comot tithe o. Baba, which kind tithe you wan collect? Na abeg, abeg. Shut up, my man. You think say e easy? Baba, Baba, anything wey you want, we go give you, abeg. Anything I go give you, yes. And you go buy me hot drinks because it's not easy to go to that place. I go drink, so anybody wey wan mess up with me, I will deal with am. Baba, anything wey you want, na me talk am, I go give you. I go follow you, make I follow you go there. No, you be small pikin. Dem say na elderly man dem want. Yes, yes, yes. Okay, wait. If that is the case, abeg, will everything give me like your next of kin, so that in case you go, if you no come back and take over from there. Na you go die, me I no go die. I go go and I go come back. Mama Bumi, you are free to go. Thank you, sir. Go, don't worry. Don't worry, we'll take care of that. Clean your face. Make I check first. Baba di baba. You see this garri? Na Iyewore garri be this o. It's a lie. Just do my own. Na from Akwa Ibom. You know garri Akwa Ibom. This is na Akwa Ibom garri own, e go sweet well well. Shebi you know. Why? E dey with me. What nonsense is that? See the way you are eating the groundnut. How many groundnut you don eat now? Baba, wetin be this one? So na on top of this groundnut, you wan do your mathematics and statistics. Wetin be that? That me, I dey like groundnut o, mura koro. Bet it. As from today, I no go eat with you again. Baba, you never reach this level now. Why e be say any small thing you go dey carry your hyper frequential level go high high? E no good. Go back, go back, go back. Hey! Hey! Idu, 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 Idu. Turn the tire, turn the tire, tire. Turn am, turn am, turn am like this. Thank you. You're welcome, man. Ah. This one no be car. You hear me? Ah, madam. How are you, ma? You are welcome, ma. This one cannot be car. This one not be car. This is automobile. Ah, madam, madam. Ah, say na your husband get am, abi na you? Na my own. Na my car. It's a lie, madam, na your husband get am. Na my car wey dey skip. Baba, please let me wash am well well o. Don't worry, just leave everything for my hand. You go see your car, you no go know your car again. Make I tell you, say you know Jagaban, Bola Tinubu, and Godswill. Na we dey wash. Na we dey wash their car. Na here dem dey wash am. Your food is sweet today. I enjoy it. In fact, make I tell you, you no be see how I dey lick my hand, pi, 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 since morning, pi, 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 pi. No go lick am tear o. I know. Ah. That one no be dey like that. You try. Baba, I never see Nkechi since 3 days now. Hope wahala no shele sha. Me too, I never see am since yesterday. But I believe one thing, nothing go happen to am. Oh, wow. Hey. Wait, wait. Maybe no be wetin I dey think o. Because e get idea wey dey enter my head now, film, film, film like pendulum clock. E fit be say you don carry your money run away. No, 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 don't say that. I trust Nkechi. Ah, ah, that girl is a responsible girl. Yes, yes. Baba, we need to find out. We need to find out because I no trust as all these things dey happen these days. Oh, no be Nkechi. Ah, is a responsible lady. The person wey I call, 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 call yesterday, I call her like five times, she no pick my call. Huh? Na network. Can you imagine? Give me toothpick. Don't worry. Just give me toothpick. Never save us toothpick. They don't call am toothpick. All right. Toothpick. Thank you. Ah, if to say you no dey for your husband house, I go just tell you say make you come to my house, come dey cook for me. Make he give you shave beard and take away. Una use the car do lawma or what? Madam, are you coming from lagoon or wetin? Baba, Baba, abeg. Just help me wash this car. Comot the dirty from am sharp sharp. Hey, 3,000 naira. Take, take. Which kind 3,000? Na 10,000. Just na 10,000. Wash am. Ah, this is now we don play for this. Give me. Oya. This na small thing. No be small thing be this. Baba, wetin be all this one now? Na car I say make you wash, eh? I am sorry, madam. I am sorry. You see, I am sorry. Na cataract na dey worry my eyes. I'm sorry. I'm sorry, please. I'm sorry. I am sorry. Please, remove your cloth, eh? Give it to my boy. Make he go press am, iron am for you. E go dry now now, eh? Yes, we get iron.